Мукет мынам прадедушкаосы, одӥгез вал Васильев Николай Васильевич. Со вордӥськиз Эдэй гуртын, Бобья-Учалан, 1914-тӥ арын. И со кулӥз ини 1941-тӥ арын. Солэсь кылиз одӥг гинэ фото, солэн одӥг фотоез вань, пичи гинэ, и одӥгез гожтэтэз. Малы ке шуоно, мынам дедушкае Васильев Михаил, со улӥз вал Арлан гуртын, со мынам анаелэн атаез, и мыным веразы, что со туж соосты утиз, то есть со возиз соосты, со фотоез но гожтэтэз, паспортаз, то есть котьку со нуллэ вал бордаз соосты, гадь бордаз, и куке соосты со поттэ вал, лыдӟе вал, то бӧрдыса ик лыдӟе вал, малы ке шуоно, соослы вал со туж бадӟым куректон, со атайзы кулӥз шуса войнаын, малы ке шуоно, соос туж начар улӥзы, и соин ик со будӥз атайтэк, то есть солы вал туж секыт.